anna wala dal damna ala tola ma hen hinalale an gonko anye kumaden suya tamfo pour folido kaban ka se ya klinglina kan klinglin kal wala wala li wura sora toma ikumi folo kaban ka to no bla tunwala obi nala so anye mankutu leka mankutu sida kama so anna kuma sra sine sra tan asra klinglin bela dina ta si bebe abena na pale kan redo bo bitani we mankutu di bo ni ka trana tani ukorole a klinglin pempen mankutu tekleni bo ni ko ka ko to ko ye fenu wele la ne di adu kila mena kan ni to mal bonyoma o yalo Kenya woro ibra to fo ka to dana ka mankutu fififi muna kamazro ni afrase ko kuma subo hakilla o te malo na nyawo kan kaba anifana mo site mo killa kuma subo la wo to noro bla fana anko we be bla to malo na noro anko fana na adokul fowlo mba mankutu lusa na fara ka fo ko mankutu kangwe la nyini ye mendi mankutu koro ko ye toti suya ko ye wole fola ukoro mnedi anko anna kangwe damnaro nko toti ye fen sabale di nyonfe toti se men kila wole fen ani nima fen ani yoro kuna andara foka fonko talanyawo uye tigiale la kuna bake me ate kangbe nyina nyeslaro bake kangbe te kumala do tali kala nyawo mabake koni dakuni no angongo meye toti suya fola ukoro meye fen saba o suya fola kele yoro wala nima hamante fen nima yoro yalo fen saba o to wala ko bi to wala la oro mangutu yendala ka fen saba wala li halafo ka li halafo nyanya mane kan bawo ni ka mafele ida yesisten ni femen kabon ida fo kaboko ikubanya fusen ko bon kabon wala yiri kajan hamante fenin bene wala kasulu iko di babana toti fula dro yemen fula uko ka sufo asu nyuma ne kele ayeke akolodi kolo akara kolo susudi kolo ubaju ye faida nani ne di koni ayidotala kwa woro di tumane kele wala adiseka sidema kalu boy ba franyo nga kuta di kurala bo awala le fo cheme fla bilolu kosanna kolo koni ani Kenya mangutu ay Kenya fana fala okoro moye penu wala yorolu wala atodi dingralu yela pe ani nima ani yoro moye wulu yela Kenya mena inya kodo wule to ka foko a Kenya kama so Kenya ni choya dafra bonene yal flani yonte Kenya ye mangutu kokantale de koni choya ye mangutu konodo tale malona altro na kumana kama so Kenya o dene nyala yelila bo nyaba fa chocho uti ne nyaksele ma anyakse me anani na yeli kala ka kodo kene moma ukoza niko ka ko ma anyaye ukora yinya menkan I hakili mo wule na soro kanya manyaye ukoro aitu amena I hakili ma wule na soro koye kune acho mutusa wole ye ali hala kono tadi ali hala kono ta kunanya labarla nyon noro son akuni ngere nya susuka mangutu uye fen kolole fala ana Kenya ana choya ofra nyankanga ani mangutu gwelu sa media koni choya lu bonyo ma koson mangutu lu fana ye bola nyoma kama zron ni angu ni la korofo mani ifo dewo minta minun ko igo choya fen kono tai ya choya e Kenya kono tale di afonya bredo choya we fen choya Kenya kono tale bo Kenya wo kenale kan kuri choya e fen le hala di akono ningongo akono ukoro le haklido ningongo akono ukoro le kafoko haklido kamazro anye yeli ka anya mena faida wole fembe do kenela amma ikomi wole fembe do kenela amma ukoro ya folo ka ko mra aye uro akene nyamenka okuni nyaawo mutusa menun de ne yala barala kasia ya ule ala barala choya noro
men fana derne choya la barla kasiya wul fana yo wala barla Kenya ire fana noro kuni ka bela denen hakedima Kenya ye akenema tari bo choya ye akono tari na fura ko akono ta te yomi fenyire kono la jere akono kono masono fele ko ye ate yomi kono la ye fena antro kuma nage aha ora sise aha wala ora mangutulu bonyoma babo atodi choya lu bonyoma okoso wole kenen saburi fana ka mangutulu bonyoma na fura ko ka mangutulu bonyoma mangutulu te suya kleni muna ni ko sen ko belebele wala jema hamante kumba hamante suruma yala ambe alon ka foko ulu fenu ten ko na alfone femenu ma wulle yi kaba aha ko na fo sa ka foko mo ba yala anye ba men fola odi ni ka ma fele anti se ka ba o fo adana ango ni se ka mo fo ko na ye mo fo dro wo ye fenu le to fola ko mi anu menu ni ma di yala anu le to ko mo ko ni afo sa ka foko mo ba na ba men fola ka odi ba wo ye mangutu le di ka so o te se fola akelena kuna andi se ka belebele fo akelena ka suruman fo akelena mbani ka ye woro ka ko belebele ni fola lu kelena o yal ta mangutu suya dole di na kama so abu tola male e be se ka kada o ma be se ka famo kuni ka fo sa ko mo ba ani atodi deni anye ni me la ko wala dene yalo anti se ko fona korolo adana bo wole na kala mangutu suya lu al fona bole nyoma alla bo nyoma woro de alu kala munedi alu tuno totilu la aliyo menu mangutula kama so doli en wulutu na lale na bura ko ka tu mo la ko be nenne ne ile ido nyon fesen andana na tinyo na de antuntu ni yona le kata aha ukoson ni ko se nga ko jan cheo we todi ko ni jan we mangutu di jan we na lale ko tu chela ka alusi nyon krefe alte na la nyona de alte ko le la nyona fifi kuri ni ko se ko mo ba andi ba o ndara mola o wani nale ka fo ko mo ba le ma ndara ne ni kuni kejan o ye mo kenda kilite a pe ko le foya o koro le dolien alu femenu mangutula alu ndara la wala le ka ni o ke pengleni kuni dolien alu femenu mangutula al ni o le tuna nyona le kuni altendara la nyona muna kama so be adina ta fene di atana oro melu ndara nyona odi ule do benale ka ke pinklin da fane ni kofe bondo do kra dron koro be yele manyane duka aha nala sona ambena se uma kofe kuma la sunya do ka ben Kenya melu fone odi oro toy mangutu ye talanya damane ma atalanya do be ambe afo uma ka tala ka ben asiyama okoro amba ke sebella be mangutu asiya oro sa dorike tuntadi oho ikomi abenya mekani tunta koni dol fana be ulbeke tumbalidi koni folomani o ya fala ko tunta kotun misaliaro aha ani narata utuma kondra tunta ani narata oro atala ka tunta di ani narata di o ye kuru belebele fila di mangutu la konyaro mangutu menu tuna ani mangutu mele ndarala koni munko son ali tuna nyona altendra la nyona wala munko son ali ndarala nyona alte bola nyona ndanga sona kuma kono la amena wole nyafo ali tuluma lo kuma fo nyanna kama so ibe ni ya fo se ka ko du belebele ba ko sebela ebe du sebe attack fan ka belebele fana sebe attack fan o ko son ambe belebele jatem na ye komi mangutu tunta muna amanoro dula aha koni ni ango sen ka foko eduba wotuma ambe bawo ambe onara edula sisan ole be jatem sa ikomi ndarata oro oye mangutu talanya dori mangutu talanya flana ka tala ka ben atunyo ni anaranyo suyama atunyo okoro nakra tu mfende atuna menauri atuna tole la ba atuna fensu manela dado kana ndarata de adala munela ora obuloma na fura ka foko tunta mangutu yesila tuna tola mangutu tuna tola mangutu yesila tuna mangutu jerela bo mangutu yesila tuna kuma subo fanala
nala so amela se nya fo fana muna kama so tun tabuluma ambe se ka fse ko du belebele o ko du ye todi belebele mankutu de bo mankutu tu mankutu la sa yalo ni afora ka foko ji ambe ka ji lo ko ni afora ka foko jima o ko ji e femena ko ni kala cross sisan mun ko so ni ko ka foko jima dike madi ko ni ko ka fse ko jeman wala fiman adike madi mbaje teliboloma kan sira ka danfra bosron mame ye tuna tola nara tola ani mame ye nara mangutula bon ni ka fotoro ka ko jeman ye mame fula o ko le o ya ila ka ko je o ira ko tote ko mangutule o ko son anya fula sa ko uleman atse ka ko ulema o ko le ka fo ko mawo o ye mangutule di tuma ne kelen wala gbeni fini fe wulu fana mangutule di bon atuna kuma subo fana la mena so amira se o fana ma yoro la bon o trane nyame ka o ka fo ko atodi tunta tola mangutula kuma subo la hali bi munu narali fana yekla nyaaw le kan mangutu ye narala sabe tola mangutu narala mangutula mangutu ye narala kuma subo yere fana la sabana ka tala ka ben ala denjira ni ala de fe ala o ko mo ne mankutu menu ye nan di se fola lu kilena akan yo mi nya fo se ko belebele o ta kanadi o yalo ni se ko fo ali ma to fo ye belebele o yere di se ibla la adi famu mo bulu me ya fala me abena famu koni dogo lu fana ye ante se wul fo nya susuma adana ko mi anna fo me ngam ko mo ba e be se ka ba fra mo ka abebe koni ka ba ire fo adana ni o ke dron otuma ala ayebunya men fola utela kuma koro kono kone ay fembre le fola kama zo ni ko ko ba woni jeliba be kiwa mena wura tema mutu fomto tisen na kra kiwa wala menu be se fola lu dana ko mi bilebile ani atodi kumba ani siama kata onya mangutu na se fola adana ki makwama afola ulima ka ko mangutu bana otuma medi naralam tusa ora ulubanante muna kamasron ali nara fenula bo ni ka gbanan ko men pempe no la ngoro tuma chema ida zro fenu kan nara wala nyana doka bo hal ni ka men ka ko che bana ogoro ka kelenge ni ka mi fa ko muru bana ogoro ka te kalala kata onyama nanina ka ben ala daman forma anala daman fobalia ogoro mangutu ye kala daman foladi kama zo anye dani mengla ne go mo kele mo fla mo seba mo tan mo bisaba yalon dani fingewulu afra mo kan wo ya ile ka ko mangutule kala ka dani ni kala bra saba nani lolu ulle afra ulle ma ka ko mangutu ko ni ka ko saba nani lolu ina tole fola de ima iri kali kewni ade sisen yomi frete lolu sebene bo menkan bon o tole ka fo frete lolu ye lolu le volaye wala woro wala konondo ko ne natre da ka fo ko ye dani la ya fo ka ko woro konondo kata o nyama ulabra lale ko nafra to ya buluma aluma fale tala ko mi fudu batolu ande a haklito yoro na woro tuma ora ayirika mao dani ni ye wole do ani ka fo se ko siaman yala iba fo ko siaman kando ukoro ka fo ko akasia klende ni ka fo ko wore ba ukoro ka akasia klende ni ka fo ko dando ukoro ka akasia klende kasoro mangutu doluye ulute yirika susu to ukoro do yubi yafse ko jema wala fima hamante ulema hamante nyema kata onyama ulute yirika susu fola ule mangutu drone fola onyama ite yirika famria fo ite alkoro do ora uye nani mana nani men folawdi fayda wolle wala toni mtusa ni kamwe kala membulo wotu aydi hakitaro ango ngoma ngutu ko anya tega wala na de anya tala ane ko nya tala Tisano anja bala kalamoni jo ayela bidin nalma to na da fo de kama so ne ya ben tala ya ogro mbana hakilla le ngol fana nya bala
ando ko ni ngala ne ko ni ngabala abadi okoro anye anye mangutu talanya menu forward kabo kelema kasenani ma amese ya matuni ka damna kelemu jirema angongo kelemu mangutu ay talala kake tunta ani narata tunta kama zanya do baliku krane bulu man ta do ka apambe la denefo anye mem fola liye tunta ko ni narata ko do mangutu ni adise fola akelena ka akodo famu ibake to lu mangutu laola itanda na to ola ukoro le munedi ya fose ko fi ma gbe ma wule ma wala fi gbe ye obilibile kumba jama suruma kata unyama ibo femfe fo ande ofamu kasro halima tofo ko ni ko fana ka ko chefin wala yiri jang wala bombilibile ani fingal fenwulu ukoro le mangan ka ndara wala sebel buluma muna kamasro alula koro dana tene ye alla alkrina moyata mo jama yata mo jang moyata bilibile yata uberi famu ko ni natre dalisa ko mankutu fotola eba mankutu fo ale ire te mankutu ire koro dilade a labarla dokumento tofe iko me anya sen ko mo ba yala ni ko mo ba ambe ka mo ba famu wala ya se ko duba ambe ka duba famu bilibile ko ni yala nanga mo ni ba o bonyona iko me anna mo ni bilibile bola nyona nyamenga yala ba be se ka mankutu koro a koro men la mo fe abese ko di aklena wa bona to di aklena ikaka nga famu ko kaka ni kanara ala tola wala ala mangutu tala me mangutu la moya famu na nyawo ga bo do ko no blise krama ya ke to yoy ma akaba maka tama krama namu ngo wora sisa ni mo mi to kera mankutu madido misal ko mi ambaro mafulal fe da me wati sama ko mamadi jang wala hal man ga kan jara do mamadi jam mamadi ba ani wo nyaa nal wo fana tinara ka atolama ko fulal ya fulal nyamenga igalon anye sariya ale angere fana anye dolu to ka dolu to almankutu naka kal to de fana ka fo ko Musa Jam mamadi ba ani wo ni yosu Magba amra don kleya tolu dakune dawdi wala kuma den singanen dakune dawdi yala ante mina to ka ngulo yala furubatoni klena toye boni kiti me ngulla fayda wole don ni faraja tela wole ni kamse ko madu bajara yala madu batra anna nyoy ga bari madu bajara tu yana nyoy ga okoro madu ba me wodi madba kan ka jate kele ni bo dura fon saka ko ba ko o ndara le ko ko ne afo me la saka ko mamadu jango di ona nabra ka ko mamadu jango ko ala barane kele na to da kune do an kan ko ndara nyona le wolu sentado kama zoro fayda kele na to lo wuldi ko ni anye da kune fola mune do muna kala mangutu do ndara la muna kala mangutu lu tendrala o ubunu ye mendi mangutu menu tendrala wolle sila nyaila aludana mangutu menu tendrala ulte sila nyaila aludana ni otora ikono udi de mesere ngesuma idi mendra ni temendra kama zo ambe ka kuma ko do kama ani boka pose ka ko siringala kuma ro ko mi anga bolu anga la kala amba me netika model mako mame santo molu mo mi krangala duma ko duma mol ta kala anya ngo yoro mira ala lijo sandala me ala lijo yeba na fulanya me ka do woro modi janto tu ta ko ni rata ko do kabe miria o ma ko ba kai ali ba ka fa karam di da to nya yire ne bo si se me yen rata ta o kuma janto do kama zo o fintesro na adana me rata di o fintesro na adana yo me anye ba me fola ana anye ni wala ne me fola ani anye re me fola ana anye ana anye le me fola iko me anye se bo balen e ba fo adana ko le antana onya
bani anya ngo ni atra unya kata unyama oro mo jante ko ni meni tunta di mutusa tunta odumsa tunta jere ani tunta tedo tunta jere ani tunta tedo bongoro ni tedo ko fora fam ya lon ka fo ko wo sila la barala ka telinda wala aye teledo akoro wo fla bele iko me anya unjate atensira taro atensira lano ukura atalidi awdo nado gra atalido tumado lanangu ajate na nkal fla teledo nanga ajate na nkal fla teledo ukoro le kafoko sira lanu uluma ngutu do ya la muna kama sire tala sira lanu uluma ko mangutu do ya la muna kama sire tala ko ni sira talu mutusa uluko ni uluma ngutu tala aha wa ko ni granya susuma mangutu jeda emendi mangutu ubela de ne mangutu lede ko natreda kafoko terote faida anyo le jatlim na la mangutu banana fanglem ko ni tunta tero mutusa oro naki de ida tun naki de afna ida fadana ko anya fo mangala ka ko ebo aye na belebele di ne di se o fola ka da mo ko belebele ta ida di ma bo belebele me o le da lo ka fo ko e wona fe mentala me belebele wala do ma o koro o bulo ma ale di se fola dana ko ni ka fo sa ka ko mo belebele ba ye mo belebele ye mo belebele fola nya me ka o di e ba ke mangutu fola Kenya oro a pempe na ye duma kuma di abeyele manale kake sama kuma di abeyele manale kake sama kuma di ni meno gna sama kuma di ko man tetala halbi munu o total sama kuma ya wala o ko so na fara ko nyima ida fo ko mo nyima o do yani ya fo ko nyima boy tisika ko mo nyima asema no foni ika fo ka be ko Kenya duma no te ka be mangutu jire ma ya ko mo nyima mo ju mo fi mo gbe mo nyen kata onyama pembe na ye duma ko ali abulu makake sama kwadi ko belebele yima pima kata onyama odu mala mawo ida ko mo allo mame namu oda so antum se ka misala ndo sebe kan misala ndo sebe nya wala fenga wala sa nya je ni maina kada dado folla kuma labta ay boy ko anya balu grane kala sisan misalero ikalo na fasa ko disi bilebile inya be nake a misali alu yen fasai awonye ba disi bilebile bo sisan ikalo ni braka sama kuma di ambadi kasrono ni ka fa klina anya fala ko bilebile o ga dugma kuma duma kuma le koromambo duma kuma le koroma wala asuni bo koro fola ngoro yola telatene kuni mungo so akene belebele di kama sron mantaya sariya doleye sisen pempe na ye mangutula nkoro pempe na ye mangutula dia boya même mangutu tori fo ye ke mafilile di munu fo ye ke mafilile dia boya la koni amangutu musa no labana mafama okoro alberike maloni nyon pe kleni ni odo labana labrama aberike mafili nyon pe kleni koni mangutu ye manguta kala kan labra di nyame ka oni ka mafili tumanen kele wala mangutu même mangutu tori jo ofuna mangutu yele mana unyale ka ke sama kuma di ofuna mangutu le yele mana ka ke sama kuma di du makuma kada koni ni sama kuma le ka ban problem tala halbi munu aditala sama kuma ya wala ukozo nabra ko le wala ka ko nyima wala ka ko fima wala ka ko ulema akranya susuma elpui dala kawa bon ora disi bele mo bele hamade pembe bidia ko fara yonika akra mangutu susuri ni duma kumale otuma wuri yele manka ke sama kuma di yomi aye nyame kayani ngolo sama kuma de kalaw ukoro le kafako mangutu nandala to mangutu la be sama kuma di kalaw ikra duma kuma di ikra sama kuma di ikra sama kuma di abada
bon koni anya fo megala ko disi bilibili al turba lo mawla disi bilibili kala nyu fala o korale anna bilibili fola lo di ekomi atodi mankutu jire kan ka kenya meka amankutu ya nya jire anna fala fo nya jire lo bon ke saba men nada mfafo ulong ke saba ni ku ka fo ko ke saba bon wotuma amankutu ya blani ke saba ko ni ke oro ke braile man ka ke maflidi bo sabani anda fo ko ke disi bilebile koni ni ko le sako ke saba kan fana braya nala so amina se o ma nyefe kuna koni kala nya susuma ikan ka menlo nya junani na woleye mangutu menu nya ila dana we tuntadi mente nya ila dana we ndratadi naldum kra tuntadi do adike tuntaji le di meni se fula adana o nyama idi ma ko ma problem te o koni ni adun kra tedo di do o koro adi se fula adana tuma ne kelen wala adi se fala mangutu fana ka mangutu ta mangutu anda wala ni telale anika kunya fonya ni kan nala so na ni kangbe jile kala membulo iba se yiro ndo ya wotu ida be wala nentre anyama yomi afone nyame kan koni anna mangutu narata menu folam tu sa bo do men sambe o we tunta misale leri narata lu tu sa wo misale adu le ba ani ning ani ring ani neng ani ma kata nyama bon neme ni o krebele fra nindi kama so an ba fo wo ma de ka ko ba ante mangutu jiya yelado kapoko ni kapoka ko duba wala mo ba ay kodo men di la mai anto jiya yelado oro na mo jiya yado ukoro ale kan kandarale na no ka fo nyama ita ko ni halbi munu ka ko mo ni se mo me na ko bode kwa mo me na ko fingene pe ane molma iko ban to jiya yelado ukoro ale akanga memma ngutu anu ka ne kandara nyona kuna no bandara nyona mune kala anu bandara nyona ale fana ye ani o bela de yelemane inyon fe clinique ka mangutu clinique to ni mangutu te ko de alu o be kala mangutu clinique wole akala ni ko mo ba ima to fo odi mutude ina molo ne fola amolo wole do ya mangutu di adro kuma fonya wala ke wa klo wala ade an haklito yoro o doy narata wulu e ba lu ndara femfena alu o jelele fana yelemana ko ke mangutu di alu fe tekram tu mangutu ya ta atori tof na ata utekala utuma li hagilto yoro bo ni sira ka fa kono ta iri se ka injire makra ya ko nyalla fo ko krendete ita mangutu lone lu koro dulaya urale ret na kuma dulli kuma menu foni yori no ba ka mem famuna do yewulu fige ko laja kanya mangutu talanya ko le frani mangutu talanya ka ben atunyo ni adranyoma yala ango sano ngo mangutu yesu ila manani ne di kaben ali halaluma amra ile ma folo fa ali halal bele frani akanga tala category mendi odole tunta di tola ani tunta kuma sobola ani tunta mangutu jirela koni mangutu mangutu men ye tuna tola mutusa mangutu men ye tuna tola ikomi ni ango se ngo mo kru ikala mo yanu jire di kaban bian wore ugoro ko bian siamamba yalo bian re fana to di kaba ni ko se ka ko ambe yalo ani blanet tole noro uranya je tlale ko mi tole bon mo fin anga lo ngo fin wo ngo tole ni bagbe ugoro da lume ayi la ka fo ko mangutu etu na tola odo lemen ni mo kala ko kama sitoro kama so mangutu men na ne da kra kuru di wala fin hamante be hamante wule wala nye wala jang ubetu ne tola ora ni ka misali ani mafele yang ida ye ka foko mo kuru le na da anna kumbrado mo kuru ko mo shemamba anka bian wore fa alunye ko anka bian shema fa aluye ka ke alufandadi koni na ba famba boda fra finale na ba famba boda fra finale e come anye angole nko ka atuntola bari
bon u ko son an kuma da bon ko ne amma anda su na amma an ko su amma sai na ba ma yan fulo kama son ni kan na ba na ko si be ka ko na wo ye kuma so wole woro afọ mengene ka kwa ituna tola tota ole fo na damna la yani e men say do ni atuna fana kuma so wala bon na ba ni odole di woro nan kan ni kran anda lo ka fo kwa ikra tuna tola pa sai o kregene tole kama aflana mangutu ye tuna kuma so wala yo me anda o misali ya me ila na ba do yorondo yani muna kama so yo na jona kana jona iko amba ke anna nyoyela anye na jona okoro jona meni na jona ye tuma jona la yalo o mangutu dole bo siama o teminsan bo ani soron dima men soron bo man men soron kadi ani tadia ani lawli go men lawli go ma bo ni anga wala krosi na meni ani bo ani temi ani soron ani ta ani lawli ul foite to de o bela de kuma so wole ul be kuma so ora ole fana fone duma ya ni kuma do ya idi haklito Kenya wolo ni ka wala laka asabana angongo mangutu yetuna mangutula bona fara ko mangutu akana kina ko mangutu drone o nyama ente o tuba ko alu fregenende yo kamren jang yalon kamren jide tiem bo koni mo fununge iko mi se mo keman fununge yalo ole kamren fununge o yata mangutu bon akeli fana ka foko akajan yalo fana ta mangutu le badi o ko zon anya fana ko kamren jang yani anya fa ko bonjang kama so bonjang anka bonlo anya bonyela koni kamren jang kamren o ya ida la na fula ka foko funungele ko mo funungele kama so antise ka kamren go for salni balma badi ba kamren jang fona jamen ka odi fununge sungudum fana ani gbiliman krititi ni ka fo ko gbiliman yala mangutu lodi krititi ibra ke mangutu di ba ma fana ne meni ko ka fo ko krititi madike atodi dogulali di wo yola ado ama foti afone ko gbiliman krititi ko ni ko ka ko gbiliman krititi o tuma abrake dogulali di anu te dogulali da kunoni anye mangutu da kunoni Beman flia Beman dende fimane ori Beman pepe ori ben wala fima dende atulung kwa kana kodi Beman pepe Giliman krititi ko fimane ma obe gem ni ka foko giliman krititi atule giliman ton ne ma ko kriti ton kele ugodo ka ko critically ubone criticity le do kama so under ne dogole ali kala criticity la ko ma payment bulima nya jire ma kama so ni ka ye atodi gramun tola ne ka foko sido atodi ni ka ye ni ka gramu utone ka foko sido bilane me odi mambo mbake ni ka ye kilogramu utone ka ko kida kama so kuma ire fonyaro buliman ka timi sido ka ni ka ye ka foko afone ka foko kriti tonima muna kama so fra buliman kida di pembe yala anjire de na fla kuma ko agbuliman kida ko ni ko agbuliman kida na agbuliman sido ire buye ufola menyo o ka lon ka foko kida o ko buliman sido di bon ni ko agbuliman krititi ile ire fana fula me o ire bu fana ka lon ka fo ko fana bulima ka kida ka o ko som sido fana gramu ma ka banka atodi kida fo kilo ma ka banka kriti fo ton mamtu ro krititi o ko bulima ba men bulima nya jire ma ro bulima krititi o ko bulima jire ro gbeman pepe odi ben gbeman pepe ani fi mandende wole beta nyonfe ora ni ka ni mfana kraya ya yelale ka foko mangutu le tune mangutula ni alno kra Kenya unyela anna tuntal le flaudi koni tumanen kene wala sabanan mangutu talala talanya ka ben anranyo mafama kokoro andrala mena
akana ki nyina yoni mangutu ndala to drone la wala mangutu ndala kuma subu drone la wala mangutu ndala mangutu la kuni anala membela wole be photo nye utuma sidi hakli sroma ila nkukuro ora anala tola lamaro ni ko sise nkafo ko jima yala ambe ka jilo bari bo jiko ni tamaitoro we tole di fififi kuni anye ma mem fola jife mutusa we ayile lale ka foko jie mena wala men jila mai au fla bele fla jie mena wala men jila mai ukozo handa ngo franco koma hamantanya ngo moma sebe memo la mai kuri mote ukoro anye jini muoni ko men fla odi ule tolledi kuni ma men fla la kaudi bo mao antana kono sisno na wala adana utuala kuni na kuni fla ka ko jima ambela dana hakli be afamu ko jibe femena bo ukozo jini ma wala fla na nyon kawo wo mangtule fle bro jima ukoro ko jie mena ubra ka fengle nimtu kontan bo ntamfana oye la foya le fola fen la foya ikomi kafuse ko dentan woni den tan teklende dika fodron ka ko dentan ukoro oye afani ala le ka ka tiene peu ora kontan ko te femena bo iban tan fana fra fengam utuma ni tole ala foya jintan bon mo tole ori koni ba mangutulori buda anya flan ko buda bume ori yalo tole ori fefe koni da ni iko fra kamsa o fra se mangutulori yoro me ye bu yoro di bon kelede yalo kelelo na mbulo Ramo ni ngali bende wulu. Ramo ko ngal lo be namu buda ni ne ko ne te bulo mo ye budi abuye yalo adamade ngwika nyalo ke kono nyange kono nyalo etlo be na kono be anya kadela iko longe bo yalo sulanu fra be osudule la dana tula kuni iko mi ka be hakli kenyama mo fana de la ka wule fana la kuni yani moye akay ko mi sulanu be wudon ni bon be akenya ka tula ki illa ko ko mi jo anu ka lon na fa membe ala wule abita ga telema tumana nkele wala ani sanyi ma tumaro okoro diago ya fo anye bugu iko bi kanyama nyama ni fural ni fil takul kinyo ka utuma ka do akoro yana yedo fala na ambe do ale re kono bon normalement bugo damna ne wolema ya famge bon okozon wanda ne hakli surona bo akabo sula bo tutu yona utuma kabula kabdo le ka tie iko be tifa bon wati la an commence la ka bongo damna an commence la ka bongo damna ka bo buyala ko ne handi munu anya bu ko fola du bisena nu bonu maka yorol maka ko buda atwaro di retra bu ko idi se ka ko sabal bugu ni fingen bugu mel wodi jo bu ko le wodi etro berage ogoro mo si rojona ule ye buye no bangal bogara bu ko la kanado toko la ka bo toko la kanado bongo la ka bo bongo la kanado sokola boanye sotre la ka baso ambe sangazo la sise nando maka sangazo la otuma ambe bonke lo ka bonshema ba tu yona klendi otuma be ke soyi oro buda okoro ka foko toda mo no bisika sunya yona kelede bo sisan yalo bu alza budai komango mangutu atuguni sawu kama tuda nona na titu nona ila baro ni da klem la da klem bisika famia da be mune fula klina ko mkoza atukura bula to ngole ngo da be mune fula klina da boda bisa formato e donda boda ito ma da la ne be me ma kanjire do
konola masron sila konola e femel la be masron sila mena ko so anye dum ngala am fa mena yalla wole ya andade bo ko so han ni joli bura mo sina be fofna ko da muna kama so ifari konola be masron sila le fe koni yala abe koro meni yoro wala ani ni ko ka foko buda abe koro wala dia autikle bo ni ko sen ni ko ka ko luda yalo be famu ka fa ka do be kala lu ko no slam en fe koni ka foko buda normalement da me odi ate daire sansire fola komi membe aklena amselale deni amselale deni yalo ni ko ka foko den mo den yalo den be se ka famu adana koni ni ko sen ko krande misalero yala ambe de men fodi yala de jire le ba bo ko le ka foko komi duya kadi mo benye kala den kran kadi mo benye na fulo kadi mo benye nyamo den sebe atodi menso na nyamo yaro badi o ko le ka foko den ale be famu adana ko ni abe koro mendila ana be nata di yoro menna ulle te koro klende amangutu yala yoro mendo anyole jatim nala uko so ora nata tola utuma telandi ikalo tele bedi kuni ninde femfili kota nyeme feme bongoro dasro kuni nidu ya fili kota tasro oro meye ala fem bon tasro na tuma sema utkoro le ka ko telandi oro landi okoro le ka foko be se ka ndra tela bon mo lambo mo mandi mo menye wala kono do di oro do di meni bon kama so kono uyata do di fana uyata kata unya ma hakana se yoronina akoni kra chocho e be ajatem na tron ka foko menu ndra ne wodi alu koro le te famuna adana muna kama so ni kalu ndra ne ye e ba lu te tron kal bonyona akoro mendila aklena anala barane document andrane klende ora nisra ka wo bisiki la baral do tuma siama meka kan ka ndra ani meka kan ka te ka bonyo e bisiko fam ko sisen anye folo ndra to la lo ni koni ndra kuma subola flana ndra kuma subola yomi nanen momen na ka bandani wala makranta te yalo ka fo ka kran yalo kuma solo de ka makran kuma solo frade i makran semella i makran de soborla i makran abiona dana ko oro femme ye kran men ka kan ka kran tale wodi ko de ya fo adana te ka ko ta anyi tasuma lo ka fo ko ta an ka lo ka fo ko anyi tubili kra mena wole to ka fo ko ta ko de ni ko se ka fo ko basita men ka ka basi e ka lo ma hakilla ni yalo tabla o tekle ni badi autikle sebeta ani tomita ani fereta ani santa kata unyama wa ni nyafo se ka fonko ta jire unyama ndi ukuro le mo be je ni kala pemena ukoso kranta ani sirila yobi ni ko se ko basirila sa sirila wala bien sirila bon la o meodi ani jamane anye neme flawde woni nimbe kuma klende komi jamani wala deni ani finga woni bo ani taba to iko moment stane taba to wala taba essentiel na national yani ambante kafala ani na mankutu menu siamali menu labara kuma subo fe menu labara to fe menu labara ni ala sona ningo ni ya fele ka ida tro ka foko na mankutu doli ko le ndala kuma subo frala nombra fo kuma do ale mangutu wala bandara fempena aliye ani ulule be yela mana clinic ka ke mangutu di iko ni ko se ko ndane mo memra na kaba ne ni na li frali nyonga ulu fly la na ka ke mangutu be muna na bango mo na ne iko man gbara ya bulu se ko men na ne gbara mo na ne ro na ne wo ye mangutu le di mo ye atafe atabana mangutu narata mangutu jirela
yalo ne ango se ko wule wala ble yalo we mangutu di kuni mam fara kam saka ko wule man utuma mawo ufra ta mangutu gredi bomba bon akabo akado yalo bon grole usinale dodi bon kurandi ba fara o kan katime alabu yala oro bomba ba me ori ufra ta mangutu gredi oro bon ya ta mangutu ba fara ta mangutu tanta bonango ngo tan yirika mu me beladene dani fingewol ko kelen fila saba o beladene mangutu yirika malleri koni me ye fere la trome tana anda vongo tanta muanta and se ga vongo tana muana me ni se sana tana duma ko me ye sana tana koni tanta me songo itani devra bone be afla ko no de tanta me songo itani kuni tana me sila sana tana ugoro akra tadi akra nadi ura uko ni ugra fra mantuka ura ka mantu fra mantuka kuni alfla fra ne nyoka ubera de fra ta mantu grele kamremba kamren yire wa tadi ba fa na tadi ni fla bela ne mantu kuna anda fra nyoka ko halbi muno mantu ya matie seilama yalo sei yire kurale ka fo kondre muma ndremu yalo ndremu ndrelo namulo ay komi uden ye seilele no te kolon yire tole ka fo sei odo sei ye fe men masa ule sei mari kuni me mununen seila o ye seila mari akoni gra nya sutuma oro mangutu fana frana ne mangutu ka odi kaba andi a hablito yoro oro ni anga yoro ni kra andi o yoro oro alaban wole mangutu talanya denyirla ni derempeya denyirla ani derempe okoro mangutu mala dunya ro ni adise fola adana kayima kwama wole be ajatla mangutu bana ni koni mune mangutu bana jere di kaso pempe ne mandrala na fura ko kaso pempe ne mandrala mangutu ire sum o ni ka fo se ka ko jani ye men fola wole ngante jamen ko ray ko mi ka boso ile feri en sabe si ka feri na gatoma ngante men lo kaja men lo kaja jam season ikalo ni aklempele ni afoko mo jam abi asansiri abi akorodi ni ko ka fofna ka foko kodo abi afiyeri ko mi ya ko che bongoro mo koro ani kata unyama yala ni ama fempra kan bo fempra mabala ni fana unyale unyale ba unyale ni unyale ye len ani di o bela dene mangutu bana le da fra ko mangutu bana femma fra menka ma fra penka mangutu bana femma fra penka ama fra penka koni kondara ma mutusa o koro donra ne mena bo ni ngongo jaman jang ani jamang wala koro ani koro man wala ping ani fi man wala wule ani wule man wala ba aja msenga ko atoli fimba wala ne wala mone kata unyama anda ye kafoko dobrandra ako ukorole bana ukorole pempe mandra mena kuni kondra ma ukoro dondra ne menko ka alke mangutu di shop dani malo nan ka kwa unyaye yano mabe akagara ikapo jansi sane o da mam se ka fo iga di ko se ko mo jang itlo kuma wala ke bon yala ma fam ko me ko ka se ko jan yire jan le ya afonya atola ma di amangutu yire tola ma yime ango fi fola nya men kan jan fana fola tene ko ni akira saka ke mo tana ko mo jang mo fi itlo kuma wala ke ka foko ba fin wala de jang kuna aklena jang wala fin wala wule wala gbe wala nye kata onyama koni eba ke dron ka fenu mangutu urada ko mo jang mo koro mo fin mo wule mo ba mo nen mo le kata onyama aflana nka ni donrada dron ka soro ukoro ni donrada le bana men le koro utmari ke kondra mari ukoson
anya flanko bomba kumba siamang kamrimba bama kumbaba okoro kamangutu na mangutula oro men ye kolle di kal benya fo moñe oro ayira la kuma denu soro na nyame kal composé na nyame kan samodi kendi hala ulu kalama bo kono flikini isuraro ani saydi se kal bela dinen français be al yama kama so na fame men la momo ni aluka menu kan nyaklema alla baral di do kene yoma kanya muna kama so akana ke kunfe kodi memba media o nyama te kasbe adu abesbe serial la aha boy misalera sen aya sen ko soro ne be na wote ko bonyana kasro soro ne wala soro ni we kuma kele ne fola aw ni kuma kele ne ede bro ke fla wala menu manganga ndra nyona kulu ndra nyona men be kun wole di ora ni alona tiki ya bulwa loziki buloma bela dina nyai nyao kan o ba ke non yal di ke kele ni katase aha ora faida antra fe ka meida mangutu koro unya kuma le fona odi atala ba yam alu hakito atala ba yam ako ko mangutu talanya kabe ala daman fona daman fona yalo kwelo antu ka o misala do daman fola ani daman fo bali bo mangutulu al tranen saraba flade mangutu mele daman fola ni afra ko daman okura mele yiri ka fola kama so wati jonala bo ambe bal treye kaso dani masro flo ka kelen fila saba kaso amo sro flo iri le tre mol bulo iko ni si jate may bulo o iri le kilibulo wala o brexel le kilibulo ora ni kan si tanado kaso brexel tan o ora ko lu kelen la ora ila ni si batuno ako ni ka ila ni si bela na do ni ila ni si bela na do kono bela na ta halbi muno atoli brexel kelen bulo ukura le kafoko hakto jekrana ukura le kafoko ukura le kafoko ila bisi do tunde ibita o nyiro la bo ukura le kafo mangutu menu dama fola odi aha o mangutu dama fola wulu ulie sara sabali dama jere woye yirika fana ye ani yirika nyo dama ye yirika ye ani yirika nyo kuri dama ye munedi dama ye mangutu bereale fola wala a yirika abe na mema jeku ikomi ka fose ko motane iko ba tan fo momonye nkoro a yirina te yena jama ya lanim tu ka oblaye aha ni ka tan fo dro moldi adana te jeku lo wole dama ye bi fififi mo cheme mo biduru uro wudana te ne fififi kele kuni ka bia mume dama long flana ka jateta yirika long afodo ko foloma ikala afo ka foko kele wala mo flale wala mo sabal wala mo tane ikala woye dama latene ne badi kuni aye niveau mena okoro aye kasaka mena yirika do awole ye jate yirika na nimtusa anye na blala wolela foloma tro foloma anya foloma ko foloma ko de femme na la ko anye na ne foloma bela ko flana sabana nani na lolna kata ofe o ko son kremosula alama la hinala ale ketola ni sebela jate dendo bo wa lone ka foko flana sabana nani na ne obela denena ale ma jere se mutu ko mi to wuli ko ne même la première et deuxième de fin là ale ka mu de ke canadien la men nani ana ole bla la flala OK flana ni ka foko sabana canadien la anye to ne men la fin là na canadien la me ha ora ka ke flana sabana nani na lona ko di ko mi to ne leodi o ko son ana kamaji ma fane ako bla kelena taul sibla na follow noro ko ke follow mari wi follow maida balo nan kan nakuma ke nyawo algo nyai ba ko nyai Anga nyai nyai amara nyai wuro canadien la même bla ne comment dire ya le ça va nyai canadien la même bla ne flana ni sabana mbafo canadien la même nana iko flana sabana nana lulna worona o canadien la wole bla na yirikalla
sadi yirika nanfo ora jadi afo ka ko tan ila ko tan nan woni ka ko tan we dama jiredi we yirika dana tere ni jiku ko ni yirika we degré mendo kudom ke tan nan ora ole yirika nan karamo ni ngale ben dagal je namu anu mandin ko ndal ga fole ko tabanjang nanin jang de ko nan bon ka jala jang o tetradi ni ka ma fle now wo le wona kala jandi ali kelen pele wa hali be canada la canada ma be sabanyang o te ko de anta flan ko sabanja ka jadro fa nyen jande fola bo ikala ko do le nkola anda kando tiala foda nya fo gbomanya do ka ba ni ya ila fam ya fanka buyane anda badula iya kamasere la hali ni sebede nu foda nyongo sirata wala sirala halu foda nyongo ibita suro kamasere lu ti so da foda nyongo kabe ko kenyama wala kala nya ko sabanjang flanjang duru atori lolunjang kataw nyama iba ma dale kanadi lan kelempele ukoro biabu ya fo anye atori saba kale kanadi lan ne fana bla na ko sabanjang befe tola kuni foloma mutusa wotuma ka utake kamaji mafana ni ko bla sabe kuni we nyina bota drone bo kelempele fraye muna alabara foloma drone fana bo hanna fra ko tanigele na ambe ufra la yeba duba ya tanigele dan wala tanigele jang antro ma wala ke ura ni sara fadi wule to ko irikanan ko ni ko femza ka danta irikanyo soro danta irikanyo yalo irikanan ani irikanyo da fra bola ni nyonte irikanan ani irikanyo ani dama tekleni dama anno le fola we fenda na tela le jeku ko ni irikanan aye degré menna ala serero ko ni irikanyo mutusa we mazurna munefe bo kaben tinge pen kelima kelempe a fola ba ko kundrum wole ye sefe fardudi arab kano misalero kundrum ugro kelempe ko ni nabra ka ko tala wala tla ugro le ka kelen o ka tefladi ugro fangelen yam urge tladi ukozo halin ni afro ka fen tala ugro le ka fuka yireke ka bonyona ka frafra wasisan kundrum meoni ni ka akefladi akelen berike taladi ni don ka ke sabadi ale kundrum kelen wa kelen berike sabanyodi ni ka ke nani ni akelen berike nani nyodi ni ka ke loludi kataw nyama antro kuma wala ke ora obulo ma kundrum be tala be sabanyo kelen ni ko dron ka foko sabanyo haliba kelen fo ukura kelen na bela de sabanyo tier le sabanyo di ukura kelen na bela de sabanyo kelen di ni do ka atla bon sabanyo kelen me odi atofla ole sabanyo fladi ni do ka atla nani di ukura nani nyo kelen ato saba ole nani nyo sabadi antro paula ni do ka atla loludi okura kelen bela de lolunyo kelen kune ato nani wole lolunyo nani ora nyoko wole frala dro yirika ka ke sabanyo wala nani nyo wala lolunyo kataw ma onya kune ba ko lolunyo natela ka foko ima ko lolunyo jatemena lolunyo kelen wala lolunyo fla wala lolunyo saba ido foko fana la te ka la o ba ke ila kuma bada dafa wala ni mayna anna menu folawdi fayda wulle bangutu le halaldi nala sona nalwara kafa ma fere alinya policia man ya kai abra ba menu kera kafa bo ni nawla baliku grana malima ka hakildi moma akadron ono te ni grand divisional ni felle yalo mo ya bola da fro killing hali ya lo tona bo abra ni fo anna kubado ko mangutu tunta ni andarali bundu joni se ko fanye
Tout na na li Goundou. Oh, à Goundou. Ça fait Goundou même là. À Goundou mais marola ni mangutu mi me tukala. Na kele famille dama. Mangutu se ga okora ate tukala. Mais na te famille dama. Avec tukala ina fo ndiko moba. Iba ni ba intika balon te famille dama. Oh, et puis il y a Kandarali de Touni dans la mais Nico Mangutu Touni ni Andrali Goundou. Ah, Afotuni. Afotu. Wow. Goundou mbala ne mi ngo. Mangutu Touni na Andrali Goundou. Ouais ni Mangutu kera sisa. Mimi na tukala na tikara ka bola abe famille a telena. Ola ote tukwa lo beke Mangutu tubali. Otendra. Koswe. Nama ko nyaka abendra. Koswe ukoro le na tisika famwa dana ukoro abendra. Oh yalo no be mo de membara dulma sibeli dulma. Abi de me koswe ka daga tukuta ko ndata ko be mo senga ngula koswe. Abi ne senga koswe. Banodi. Alodi basite. Wotu bambala ma ni no se ni no ara. Nana sura ndongre amira do ni allo mene bolo namu ya fo Mangutu ndali kumasola Mangutu ndali kumasola ni go mo fem amana mo sisa ita fo money ko sewe o femi monai ko sewe ani mole me ya namba fo ko mi money yala o femi monai yala mami money mi o to dara o de la wal ma te nyoy sta kada o bese bentu ko ikile hakeso yala penglente kamasron ni moye kamena kanya yala mo kafense bereyama ikobi ni sumane tibine ka se domuni ma ni yiride ne be nka aka agbentem to abrase mo la domuni hakema abranya bo ida fa ko money amona money wala abe limfraka ni wala nem wala leg ube kama bon si c'est kuna forme de la kapoku money niye kumaden banana di kodoma niye kumaden banana di kodoma pempe yalo amba de l'État koni yalo tibili fe no ko mi ye de kurukuru ko mi moni kuru sisa ni ya atobi gila yalo faya abe lasiri done bon fe lasiri li Kenya wode wole moni nini ka motere o sebe o ngola ko mi se free yalo ni foni la yalo be fidile mona kama so fani gise abe jisu so oka afunu ka afunu otuma afirida okozo o tolara ola ka ko ka fidi oro hali afo ko ka fidi to bi o manga fo kama so fidi lale bo tuma nenkele ola to fana ye fasalale brangumu o fana ni o kajila ka afiga bena ke de ko ni ka fasa okozo to ye fasalale wa fasa wala bo moni fana normalement o fana kele o de moni ye moni nale bo ateselila kama so andra nentinyo serin rantinyo na kase chuadula koni moni o namana ne katemi serida okoro meni keli le nifusai ka moni okoro ko ka atobi fo ka amana mana yakala ka moni oro na fara ka ko moni okoro tede ka foko woni doni ekleni alubeni nyo male semeli buluma koni koro glentala ika kuma ni famuke kumala kuma ke tuko demso wala kuma ke tuko demso bonya doni ye mankutu ledi koni doni ye ni mfando ledi ni bekle
ne doya mangutu ndoli kusube masobola koni doni ya asunju kuma ni tendraldi ya asunju ya dai ngani ya gon pe yuma ya fta go tama yala abi foli do anye tama ji la pengle ni bari ante davra bod dunala bo sisan ma frada ni ka koni ni ango fana go kuma etro la ke bon etro wala normalement abele yomi tama ni ta amale ka déplacer ka bo point de la ka ta point de la tama bon yalo tumadu la ambe afla ngani wabe prokle ka soro davra boné yal ni yonte wali ye déplacer les fola mais après ka fo ka bo point de la ka se point de la to fola o ko so ni mo wora wa sila abi fo le ko atara tamaro o ko so fo le mo be abra ko tamaro ta o ko ka voyager quoi o ko so abe ko tamade ko na te fo ko wade ko sabe uro tama wade hanto mewo uro tama sebe kata ama me uri kabo tonne dula kasi tonne urema ukoro le kabo dula kata dula kabo yoro dula kata yoro ule tama ni ukozo we labara boya zero koni wali do ye boya dron bon si c'est koni nanye tama jatemna anda ye ka foko tama o ukoro wula ma o frane bon te franaka koni ne anka kuma fana jatemna kuma ukoro anye bangame bolani bari koni ku ye femenado femi ni kubala bon ukoro le kafoko ni o frane ne benika koni doni airere le filani kuma yake tuko le numbo nyona mais seben tuko be woro koro le ben bonyona kwa koni sebeli tiacho ta bonyona andi ya hakli to rola kuma ani kuma abe fonya kali Moer mega de ka bomo ti ntumbe denden felu ntumbe ko koro de ngalge mu denden felu denden felu yalo denden yakin la ka fata damdo yalo sisan payment se alola like komi komi fendo bende komi yiri poto ni yiri balanga no bi bolo ikala tese ka jo adana fuli ya turudu la badi ipo ni bese ka de kokola bon ni tembe na tese ki jo ni a jora pedo because okoro le ka ko be dere abet non ablon tren fe okoro dlon fe même dlon fe me fe pour la même dere fe me fe Kafai ndamine na adlanyu ku akunyu mende bala. Kume mbala ule ikuma anya fose nko mtudu tlanya kaka fla di misali ano ka alama mutuna anatira ukora mangutu menta ina dana fulu yala mtana mena dina ndio ukora ukora Não sei bem. Fui fome. Kamu lagi nak makan kutu Mame. Ndegi la kuma famu kutu kurvo abina bo kurvo tika so ni tiya sebe. Aha, basi te mira sebe. Gracias. Deren fe do ukura deren fe
ka dira pe ube ka jo but si se ndango go bibili yala o be famu Oni ya foko ba o ko sla ko ni ya foko foko mo ba ba be jatem na e ko me ale bere ne be mo Ugro ale mangutule di atese bara atese koro jonyo di la dana pura dunda do re fe na dunda o fe mtu sabe akoro pa adi anya famwa na dunda mo fe anyo famge Nko anye ni famwa o ko fo gutega so onko sisa ngo yala ngo anye deren fe famwa Oh